أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada sore hari ini dapat berkumpul di tempat ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, nikmat sehat, nikmat umur, taufik dan hidayah. Mudah-mudahan segala nikmat yang Allah berikan kepada kita senantiasa ditambah keberkahan olehnya. Dan mudah-mudahan pula dengan berkah kita berkumpul ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita. Kita senantiasa diberikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga berataan kita dipanjangkannya umur dalam taatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia dan terlebih selamatnya nanti di akhirat. Husnul khatimah indal maut. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sifat yang ke-11 yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita kenal, ada namanya sam'un, artinya mendengar. Maka mustahil tuli. Dalilnya firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallahu sami'un alim." Artinya bermula Allah Subhanahu wa Ta'ala yang amat mendengar dan amat mengetahui. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia takut berkata yang haram. Sebab karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya adanya. Jadi kembali kita mempelajari dan mengenal serta meyakini di antara sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita kenal di antara 20 sifatnya, ada yang ke-11 ngarannya sama', yang artinya mendengar, maka mustahil tuli. Jadi hubungannya yang pertama dulu, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengar ini adalah ketiadaan memakai alat. Itu dahulu. Nah, jadi kita harus kenal, karena sudah kita bahas di awal-awal di antara sifatnya Allah, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah, jadi Tuhan itu kada mau sama lawan makhluknya. Kalau makhluknya mendengar ada alatnya, yaitu talinga. Atau nang lainnya, manusia ini bepandir ada alatnya, yaitu muntung. Inggih, manusia ini kawa meraba, alatnya tangan. Manusia ini berjalan, alatnya batis. Nah, itu kita manusia, itu makhluknya. Nah, lalu kalau Allahnya pang, mustahil memakai alat. Itu dah. Inggih, jadi kita harus bersih hati kita sudah ketika kita kenal dan mempelajari serta meyakini sifat Allah Ta'ala mendengar sama ngarannya, jangan disamakan lawan kita. Satu dulu, berasih sudah. Nah, inggih, berasih sudah, kita salamat sudah, satu dulu. Lah, inggih, jangan sampai kena, inggih, pendengarannya Allah menggunakan alat, misalnya talinga, atau menggunakan alat misalnya adanya gendang talinga, ini ada jua talinganya ada, ampun maaf, talinganya ada, cuma kada mendengar ada jua. Ya leh. Kenapa garang? Karena misalnya gendang talinganya lah pacah. Ya leh. Nah, kan macam itu. Nah, macam-macam alatnya supaya nang ngaran mendangar itu makhluknya. Amun Tuhannya pang mustahil. Nah, sampai di situ aja kita memikirakan, jangan lagi bah pang kayapa mun kada kaya makhluknya, kada kawa dikayapa-yapaakan ai. Nah, kan kaya itu. Nah, salamat sudah kita nih ke situ dulu. Nah, inggih. Nah, jadi pendengarannya Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi mustahil memakai alat seperti makhluknya, misalnya manusia. Itu ta'alluq yang pertama. Nah, kemudian yang kedua, napa? Mendengarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu yang zahir ataupun nang kada zahir, nang nampak seperti ada suaranya, nampak, itu didengar oleh Allah, atau nang kada basuara. Nah, inggih di kitab itu seperti zatnya Zaid, ya. Artinya zatnya seseorang, yaitu didengar Allah. Nah, kita itu kan pendengaran kita tuh mun ada basuara hanyar kawa didangar. Amun kada basuara pang kawalah mendangar, bagana haja orangnya didangar jua lah. Kada, itu kita. Amun Tuhan pang nang basuara didangar Allah, nang kada basuara pun didangar Allah. Han itu pulang supaya kita jangan menyamaakan lawan kita nih. Ya leh, inggih. Nah, itulah di antara ta'alluqnya atau hubungannya Allah Ta'ala itu mendengar. Tadi mustahil tuh tuli. Dalilnya firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallahu sami'un alim." Artinya, bermula Allah Subhanahu wa Ta'ala yang amat mendengar dan amat mengetahui, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia takut berkata yang haram. Sebab apa? Karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya adanya. Nah, lalu kita ketika sudah meyakini akan Allah Ta'ala bersifat sama mendengar, maka kata beliau di antara pengamalannya bahwa patut bagi kita takut akan Allah. Takut apa? Takut akan berkata nang haram. Lah, jadi ada perkataan-perkataan nang haram tuh ada. Lah, inggih, yang mana dikategoriakan itu ngarannya dusa di muntung. Inggih, bahkan di kitab itu, di antara dusa nang paling banyak digawi ulih anggota awak kita saluruh nih. Inggih, ada mata, talinga, muntung, tangan, batis, kemaluan. Nang paling banyak manggawi dusa napa? Sakalinya muntung. Leh, inggih, sakalinya nang paling banyak manggawi dusa adalah muntung. Jadi banyak banar muntung kita ini nang manggawi dusa. Leh, banyak banar. Inggih. Napa di antaranya? Nah lah, inggih, di antaranya nang gawian dusa oleh muntung kita itu yang pertama di antaranya adalah nang paling banyak dusta. Leh, dusta. Nah, inggih. Maka dusta ini tiap-tiap khabar nang bersalahan lawan kebenaran itu dusta. Ya leh, inggih. Kita nih mamadahakan sesuatu apapun nang kita padahakan, apabila bersalahan lawan nang bujur, dusta. Bisa ima dikurangi kahabarnya, wa ima ditambahi, dusta ngarannya. Ya lah lah. Nah, jadi ngalih ngaran mahabar-habarakan nih. Ya lah, inggih. Kalau pina jadi dusta, inggih, amunnya kita tambahi sadikit ja, kita tambahi, dusta am. Sadikit ja kita kurangi habar di hurang tuh, jadi dusta am. Nah, ya lah, inggih. Nah, makanya kalau masalah habar, ujar, inggih, itu jangan tapi katuju. Kenapa garang? Kalau pina tasalah, amun tasalah jadi apa? Jadi dusta. Nah, ini banyak banar tuh dusta lah. Nah, inggih. Itu dusa di muntung lah. Nah, inggih. Nah, napa lagi di antara dusa di muntung napa? Yang kedua di antaranya napa? Menyalahi janji. Nah, nang banyak tah. Nah, jadi banyak di antara dusa di muntung kita katuju menyalahi janji. Lah, nah, inggih, kadang-kadang kita ini ada tajanji lah, apa pang nang dijanjiakan lalu kita salahi, lalu kada kita tunaiakan, menyalahi janji, badusa lah, dusa di muntung tah. Nah, banyak banar kadang-kadang lah, makanya amun pina handak bajanji itu, inggih, buati doa, napa? Insya Allah. Itu lah, itu doa tah. Inggih, itu doa tah. Cuma inggih perkataan insya Allah itu sesuatu nang kawa manggawi. Ibaratnya kita isuk misalnya tajanji handak tulak, ya insya Allah tulak. Memang isuk kadada auran, isuk kadada rencana kamana-mana. Jadi kawa otomatis jaka ibarat persinan tu 99 persen kawa tulak, insya Allah tulak isuk. Nah, ini memang 99 persen tu tulak, hanyar dibuati insya Allah, kan kaya itu. Inggih, lain pamakaiannya bubuhan kita ni kadang-kadang amun nyata kada tulak, insya Allah ai lah, itu salah itu. Inggih, itu salah pamakaian. Jar urang bapadah, aku ni bisa kada kawa kalu lah isuk ada auran, ada ini, ada itu, bapadah ai. Nah, inggih kada babuat insya Allah dahulu itu. Kenapa garang? Karena insya Allah itu sesuatu nang kawa manggawi, cuma supaya jangan kita hilang Allah Ta'ala nang manguasaakan, buati insya Allah. Jadi Tuhan jua nang manguasaakan. Padahal kawa nyata isuk. Isuk kadada auran, isuk kadada gawian. Cuma tetap Tuhan jua nang menentuakan, insya Allah. Nah, amun dasar sudah kada kawa, isuk nyata-nyata sudah. Inggih handak bajalan, bajanji lawan kawan maunjun, bah, kada usah. Kenapa jar kawan kita, aku bisa kada kawa kan bajalan, ya habis ya sudah, sudah. Jangan insya Allah ai lah. Ya. Nah, ini dihadangi oleh kawan, batuhuk mahadangi dua bungkus ruku dah habis. Kada ada haja lagi kawan, napa kada? Insya Allah buhan kita, Bang. Nah, ya insya Allah buhan kita. Makanya kadang-kadang kakawanan tuh inggih baya babuat kawan, insya Allah ai lah, jangan insya Allah, insya Allah aja, kawa kah kada kah, jangan. Kayaknya kata-kata insya Allah tuh mun kada kawa. Padahal salah. Insya Allah tuh nyata kawa. Lalu dibuati insya Allah. Supaya apa niatnya? Supaya Tuhan jua manguasaakan. Saurang nyata kawa. Cuma lain saurang nang kuasa. Tuhan jua insya Allah. Jika Allah menghendaki. Kan kaya itu kada mahilangakan Tuhan lah. Nah, ini padahal nyata kawa saurang, cuma tetap kita kada kawa mahilangakan Allah. Tuhan jua nang maaturnya, Tuhan jua nang manguasaakan. Lalu dibuati insya Allah. Nah, macam itu. Itu jadi apa? Supaya kita jangan termasuk daripada nang katuju menyalahi janji. Nah, inggih. Itu yang kedua. Nah, di antara lagi napa dosa nang di muntung nih, nang banyak lah. Inggih di antara napa mangufat. Mangufat itu bahasanya lagi napa manggibah. Nah, inggih manggibah itu mamandir kejelekan orang lain, mamandir kasupanan orang lain apabila orangnya tahu inya supanan. Itu dulu maknanya. Inggihnya kena ada terkeluar mamandir urang, cuma kada gibah ada kena. Jadi mamandir urang itu mamanang dipandir kasupanan orang lain. Satu. Apabila orangnya tahu inya supanan. Nah, itu. Itu ngaran gibah talah. Nah, inggih. Jadi kita kadang-kadang lah urang nih inggih ada baisian kasupanan kita pandir. Nah, inggih. Lalu nang inya ini mun inya tahu nang kita pandir supan inya, berarti gibah termasuk. Nah, kaya itu lah. Nah, inggih. Nya kaina ada pian. Inggih supaya kita kada luas mamandirnya. Mamandir urang. Inggih cuma dibulihakan. Misalnya napa? Karena orangnya kada supan. Nah, kada supan inya. Ya lah, inggih, misalnya kada supan si anu tu ini, misalnya kita pandir, napa gawiannya mauk, ampun maaf. Inggih, gawiannya pamainan, cuma inya kada supan. Lah inya haja himung. Ya lah, inggih. Napa kada jadi himung, himungnya urang tahuan. Berarti inya kada supan. Kita pandir kada gibah. Karena inya kada supan. Nah, kan baik, ada aja kita kan, inggih kadang-kadang mamandir urang, cuma urangnya kada supan jua. Buktinya kada supan, batampai inya. Berarti kada supan. Kita mamandir kajalikannya pang, kada apa-apa jua. Nah, inggih. Atau misalnya kita mamandir urang kajalikan urang, cuma memelihara bagi orang lain pulang. Leh, jadi kita ngaran gibah tu hadang dahulu. Ini gibah tarus ngarannya, hadang dahulu. Ini ada gibah itu nang boleh. Misalnya memelihara orang, "Eh, ikam lah, jangan tapi bakawan lawan si anu tu. Inya anu tu bisa maambil di urang." Leh, ikam jangan tapi bakawan si anu tu, itu bisa panjalan urangnya, karena macam-macam mun bajalan. Kan kaya itu. Cuma niatnya memelihara orang lain. Boleh lah? Boleh. Nah, mamandir urang lah. Mamandir urang tah. Nah, itu boleh. Nah, jadi banyak kaina nang dibulihakan, walhal kata-katanya kaya gibah. Nah, inggih, lah inggih, walhal kata-katanya kaya gibah. Nah, inggih boleh. Cuma secara asal dulu, secara umum, inggih nang mamandir urang kajalikan orang lain, apabila orang lainnya supan mendangar, itu gibah. Nah, itu nang dijaga banar lah. Nah, apalagi kita ini kadang-kadang bisa rancak tapandir. Inggih, satumat-tumat kadang-kadang mamandir urang aja supaya kita ni jangan tapi katuju mamandir urang. Napa di antaranya ada dusa di antara mamandir kajalikan urang lain, inggih, nang mana dusanya ganal banar. Di antara dusanya nang ganal banar, inggih, lebih jahat daripada memakan bangkai seseorang nang sudah mati. Nisbah apa? Nisbah kada bagusnya. Nah, nisbah kada bagusnya. Lah, nah inggih, bahkan lebih daripada dusa berzina. Nisbah apa? Pintangan bataubatnya. Itu. Lah, inggih, bataubatnya. Lah, inggih, itu macam itu. Ngalih kalau bataubat ni manggibah ni ngalih. Napa tadi harus minta rila, minta ridha lawan orang nang kita sambati macam itu. Nah, minta rila, kita minta ridha, kita harus kaitu. Lah, inggih. Kaitu pang sudah caranya. Kenapa kada? Karena doa apa, dosa lawan makhluk lebih berat daripada dosa lawan Allah. Inggih, pintangan mana beratnya? Kalau lawan Allah, taubatnya taringan. Maksud taringan itu bukan memudahkan, cuma taringan lawan makhluk. Inggih, tinggal minta maaf apa, kalau lawan Allah taubatnya napa, istighfar, menyesal, inggih, kada handak lagi mengulangi, itu sudah diterima Tuhan taubatnya. Amunnya taubat lawan makhluknya ditambah lagi satu, harus minta rila lawan ampun nang badusa tadi. Nah, kita pernah maambil duit urang, minta rila lawan sidin. Kita pernah menyambati urang, minta rila lawan sidin. Nah, macam itu. Kenapa? Dusa lawan makhluk lebih berat tadi. Nah, ilah inggih. Cuma kadang-kadang ada pertanyaan. Aku pernah bahari maambil di sidin, aku pernah bahari mamandir sidin, aku pernah bahari manjalim sidin, apakah menyakiti sidin kah, hati kah, dan sebagainya. Cuma nang kita sakiti tadi sudah mati. Nah, kaya apa minta maafnya? Lah inggih, bapadah ai lah di muka, di atas kuburnya, oh, makacil, ampun maaf bahari ulun mamandir pian. Inggih, minta maaf, ulun pernah rancak banar maambili ampun pian. Ya lah inggih, misalnya kaya itulah. Kada. Nah, jawabannya napa? Jawabannya di kitab itu dengan kita banyak-banyak mengirimkan pahala lawan sidin. Kaya itu. Pahala apakah? Sembahyang hadiah kah? Inggih, pahala baca Quran kah? Pahala sadaqah kah? Kaya itu pang lagi. Jadi banyak kita apa? Itu pun harapannya kaya ini, bailat kena, ada lagi sambungannya. Napa ilatnya? Mudah-mudahan dengan pahala yang kita kirimi tadi, sidin kena di akhirat marilaakan. Nah, bailat pulang. Mudah-mudahan. Cuma kira-kira nyata pang dirilaakan sidin. Amun dirila, amunnya di akhir kena kanyang sidin pahala Quran. Inggih, di akhir kena kanyang pahala sidakah bakas nang kita nang mamandir nih. Insya Allah sidin marilaakan, insya Allah. Nah, itu caranya. Nah, kalau pang misalnya tuh inggih ngaran ngalih ai. Kita ni ngaran tasantuk-santuk, ya lah, inggih, kadang-kadang napa kah tapandir-pandir, inggih, tagibah-gibah dan sebagainya. Aja sudah nang kita gibah hilangan orangnya sudah. Aja kita banyak kirimi pahala, minta maaf, minta ridha, itu pang caranya dengan harapan mudahan kena di akhirat dirilaakannya. Nah, inggih, macam itu pang sudah. Nah, lah inggih, itu amun kita nang digibah urang, amunnya apa, amun kita nang menggibah urang kaya itu, amun kita pang nang digibah urang, aja banyaki minta maaf aja. Lah, jangan kena kada memaafakan, memandir, dipandir urang, misalnya kita dipandir urang, inggih, kita dipandir urang tuh jangan sakit hati. Apalagi membalas mungkinnya. Ini kada, pian ya dipandir urang misalnya, pian ni katuju banar misalnya napa ini, ini, ini. Oh, ikam tahu lah inya tuh bangat lagi, jangan sama berarti. Sama, inggih, kada jauh beda. Jangan, inggih. Nang inggih, napa jar ulama tuh napa? Ketika urang nang mamandir saurang tuh kahandaknya batarima kasih. Mambari duit ha kada lagi. Napa garang? Karena tiap-tiap urang nang mamandir kita, ini kita nang dipandir urang lah. Misalnya kan kada tahu ini bisa kita nang mamandir urang, naudzubillah, bisa kita nang dipandir urang, jangan sakit hati. Inggih, napa tadi? Ingatakan, urang nang mamandir kita, inggih, pahalanya, ibadahnya dibariakan lawan kita. Dusa nang banyak di kita, kita dijurung Tuhan lawan si inya kena di akhirat. Uma nyamannya. Inggih, makanya jar apa, jar guru-guru itu, mambari duit ha kada lagi ketika urang mamandir. Ya kanu tambahi lagi kada apa-apa. Kalau paham maknanya, cuma kita ini kerjaan panas talinga. Panas hati membalas ha, tabukaan jua ka aib di hurang. Banyak pada di saurang kadang-kadang. Kanapa garang itu pang sudah kada tahan. Kamu kalau sudah dapat ilmunya nih kita mudahan sabar haja. Inya kada kawa pang nang ngaran kita nih baisi kakurangan. Ya lah inggih baisi kasupanan barataan nusia. Nabi kita haja nang sampurna. Jadi amun dicari ada ai. Inggih, apalagi kita orang biasa nih lah, inggih tuan guru dan sebagainya ada ai jua kasupanannya amun dicari. Ya lah inggih. Jadi kita satu pertama dulu jangan tapi memandir urang. Supaya jangan memandir urang tuh napa? Lihati kabagusannya haja. Bah anu tuh jar misalnya inggih pina pamalar banar, cuma urangnya panyumbahyang, panyumbahyangnya haja disambat nang dilihati. Leh kaya itu. Nah jangan nang kada baiknya, nang ngaran kada baik nih inggih jar urang bahari jua nah peribahasa. Inggih nang ngaran kasalahan urang lain itu biarpun sekecil samut andaknya di seberang lautan kelihatan. Amun di saurang biar ganalnya kaya gajah andaknya di kelopak mata iya tuh kada malihat. Bujur, bujur di hurang haja. Mun di saurang bagus tarus han iya tuh. Nah ini padahal dibalik, saurang nang bagus saurang nang kada bagus kaya itu. Kaya itu akhlak orang-orang wali tah. Inggih urang nang rajinan saurang pangulir, urang pamurah saurang pamalar, urang alim saurang jahil. Kan kaya itu bagus. Ini kada saurang alim urang jahil, saurang pambarian urang pamalar tuh jar han. Jangan dibalik-balik lah. Nah inggih supaya salamat nih. Jadi kita kada maitihi kajirikan urang lain. Inggih, napa jar urang bahari lagi? Susuri buncu tapih masing-masing dahulu. Inggih, ini maitihi urang waja ini jar. Inggih tapih baluang, sanya bisa urang pang kada baluang lagi, cawah. Man. Inggih di hurang kalihatan banar kasupanan urang tu. Kajirikan urang ka urang tu kalihatan di saurang pang soalnya badayau lagi. Nah cuma itu pang sudah sifat manusia lah. Inggih. Jadi kita pelihara. Jadi satu pihak jangan memandir urang. Itu kita berarti lah. Kita nih jangan sampai malihati kajirikan urang lain. Amun talihati jangan taka muntung. Kaya itu ya pulang. Lah cuma kadang-kadang mun dihati taka muntung maka jangan tapi dilihati tadi. Inggih jangan tapi dipikirakan di hurang, pikirakan di saurang haja. Nah ya leh inggih. Jadi satu pihak saurang dulu jangan katuju memandir urang. Amun indah pahala nang sadikit ini ya. Ibadah nang sadikit ya sudah sadikit. Inggih ya leh ibadah dibariakan pang lawan urang umai. Inggih lah inggih sayangi. Kemudian lagi dusa nang di hurang nang kita pandir kita ambil pang indah banar. Saurang sudah kada ka urang dusa, banyak banar dusa di hurang pulang ditanggung indah ai. Nah jadi kita ingatakan itu, jadi jangan mamandir urang satu. Kemudian amun dipandir urang pang pihak nang kadua kita nih kisahnya nih dipandir urang pulang inggih banyak-banyak kita sabar. Nah inggih bahkan amunnya ingat tadi sudah kadang-kadang di hati kecil kita bagusnya pahala apa dusaku diambil oleh inya han pulang tah. Ya leh inggih. Cuma amun urang minta maaf dimaafakan pulang lah nya pahalanya ganal lagi tah. Ya leh inggih. Amun kaya guru Saman Mulia. Inggih guru Saman Mulia, ujar guru Muas bakisah, guru Muas bakisah, inggih almarhum guru Saman Mulia itu, inggih pernah jar sidin lagi di keraton baucap. Ujar sidin sambil nang kaya ini nah pangajian kaya ini nah baucap sidin kan kemana-mana kadangaran nah. Leh, napa ujar Saman guru Saman Mulia, siapa nang ada dusa lawan aku, nang mamfitnah aku, nang mamandir aku, nang manyakiti aku, aku maafakan, kada usah bahadap lawan aku, cuma bajajak halamanku haja sudah kumaafakan, ujar sidin. Kanapa tadi aku indah baurusan di akhirat kena jar sidin. Kan kaya itu. Jadi alasan yang pertama inggih adalah sidin itu luar biasa pemaafnya. Kemudian yang kedua indah baurusan di akhirat. Inggih kan baurusan nih nah, urang nang mamandir ikam ini, urang nang memfitnah ikam ini, urang nang menyakiti ikam nah baurusan. Jar sidin apa malambati masuk surga haja. Malambati masuk ke dalam surga. Indah baurusan di akhirat sudah kumaafakan haja asal bajajak di halamanku. Nah jadi jar guru Muas kadang-kadang kena pas pangajian kaya nah ada urang kena inggih bajalan lah, inggih bakandaraan lah, inggih masuk ke halaman babulik pulang. Nah jar sidin rupanya tahu, rupanya mendangar. Inggih artinya amun ada dusa cuma supan minta maaf itu pang kita supan minta maaf, supan minta rila tuh kenapa gara itu pang sifat manusia nih. Nah cuma dikatakan sini macam itu banyak kan orang minta maaf minta rida asal masuk ke halaman aja babulik pulang, masuk ke halaman babulik pulang macam itu. Nah, jadi itu nang patut nang kita tiru jua, pemaaf luar biasa. Pemaaf luar biasa. Kita ini bisa salah ya barataan. Inggih, ngaran kita manusia, bisa salah barataan. Inggih, cuma kesalahan kita inggih bisa dengan minta maaf, atau kesalahan kita dengan misalnya napa, dengan memaafkan orang lain, karena kita paham manusia ini banyak salah. Lain malaikat, mun malaikat kada bisa salah wajar. Ya lah, inggih. Nah, inggih, macam itulah. Jadi kembalilah. Nah, inggih, jadi jangan tapi katuju di antara dosa muntung adalah mangupat urang. Inggih. Kayapa am ja supaya jangan tapi katuju mamandir urang? Inggih, jangan tapi bakawan. Inya bakawan itu nya mamandir urang tu mun saurangan gigilaan lah. Inggih, saurangan mamandir urang, tawing nang dipandiri, kam tahu lah tawing. Si anu tu, wah, itu pasti sudah nang ngaran mamandir tu ada kawan. Badua batiga lah baru tu. Bisikan, bisikan. Inggih lah, bar tu di higa mana-mana kah tu dipandir. Han, macam itu pang. Nah, ya lah, inggih. Inggih, makanya di mana kalo yang kawa tu bahalat-halat sadikit, nang saurang ni patuh lawan kawan, kawannya mun tatamu hinggan bapandir haja, aja bahalat saikung barang. Dihalat-halat sadikit supaya takurang bapandir. Inggih, ya lah, inya kada tahu aja kita ni saurang pamandir. Kawan ni pamandir jua, jangan batatai. Aja kawan lah, kita samantara di sini jangan bapandir dulu. Aku di hujung, kam di hujung situ nah. Kada mungkin sama di hujung bapandir haja lagi, kada mungkin. Itu supaya mangurangi pandir. Kaina pulang imbah tuntung aja, saharian nggak ada, baru ada mahirani lagi. Misalnya tah, inggih, kan kadang-kadang bisa. Itu di antaranya tuh mangurangi bakawan. Ya lah, inggih, mangurangi bakawan. Cuma, inggih, nah, di kitab jua lah. Nang ngaran pandiran itu ada dua, pian. Nah, pulang, inggih, kan kata-kata ja ulun tadi mangurangi bakawan. Cuma kaina biar kada bakawan ada jua mandir urang. Kanapa garang? Karena pandiran itu ada dua. Ada pandiran itu nang basuara, ya nang muntung nih, pandiran basuara. Ada pandiran nang kada basuara, siapa nang mamandir? Tangan. Artinya tulisan. Nah, tulisan itu muntung jua. Tulisan itu pandir jua. Cuma kada basuara. Pian kada mamandir urang di muntung, cuma di HP mamandir urang. Ikam tahu lah, misalnya status apa sarabanya. Itu gibah jua lah. Inggih, gibah jua. Gibah jua itu. Han lah, inggih. Cuma guru kada batantu pang, ya, mun kada batantu, ada nang mangatakan kada gibah, artinya kada batantu si A, si B, inggih. Cuma ada nang mangatakan mun di hati batujuan, bisa jua. Nah, inggih. Jadi nang ianya jangan jua, biar ha lah, inggih, biar ha ada usaha lah. Nah, inggih, kalu kaina santuk dan santuk sebagainya lah. Nah, jadi hati-hati lah, baik di muntung, hati-hati, baik di tulisan, hati-hati jua lah. Kenapa garang? Karena tulisan itu muntung jua. Inggih, ada nang batakun pian. Inggih, guru, bapandir di WC hukumnya napa? Makruh ja kita. Ya leh, inggih. Artinya pandir lain nang nama Allah dan sebagainya kan makruh. Kalau nya nama Allah, nama Nabi, nama para wali, haram hukumnya. Kan macam itu. Makruh ja kita. Ai mambawa HP pang bacetan dalam WC, apa hukumnya? Makruh jua ja kita. Ha, guru, kada basuara guru ai ja. Ja kita nang ngaran tangan itu, tulisan itu, itu adalah pandiran nang kada basuara. Jadi makruh jua. Ini kadang-kadang dua basong HP ka WC, ya nang batangah jam tadi WC. Napa-napakah di WC ya lah, inggih. Amun nang badungkung tu amun satangah jam panat pang. Cuma nang baduduk di urang, uma. Inggih. Ada kupi pulang di higa, ruku pulang mah. Ya banar tu. Nyaman banar ya lah, inggih. Kan baduduk, amun badungkung tu satangah jam panat teh. Kira-kira tah, inggih, amunnya bakloset nang itu nyaman banar itu, sajam dilawannya. Ya lah, inggih. Misalnya itu makruh jua tetap, makruh jua tetap. Nah, inggih makruh jua. Nah, jadi kembali lah, jadi sama haja, inggih, biar nang secara pandiran basuara muntung tadi mamandir urang dusa, atau secara tulisan dusa jua. Nah, inggih. Mudahan lapas daripada dusa mangupat urang lah. Inggih, sayang banar eh. Paibadah, paibadah, baca Quran, baca Quran, puasa sunat tagawi jua, cuma mamandir urang kada pernah ampih. Uma sayangnya eh. Sayang, sayangi pang. Lah, inggih, sayangi pang lah, inggih, ibadah kita nang kada banyak nih sayangi. Jadi ingatakan lah macam itu. Nah, inggih. Ulun kada mamandir urang jar, cuma katuju mandangari. Kaya apa macam itu? Sama dosanya. Karena orang nang manggibah itu dua rukunnya. Pertama nang manggibah, yang kedua nang mandangari. Dua. Jadi nang mandangari itu kaya apa? Iya, sama haja jua. Nah, lah inggih aku kada memakan ja babi, cuma kuah-kuahnya kada apa kalu jar. Iya, sama haja kuahnya ya jua. Lah inggih. Jadi hati-hati. Bah, pangalih banar mananggur. Kan ini kan kenapa ulun bahas, karena ini rancak banar dan rami banar. Rami eh. Lah inggih, bukan bibinian haja, kada, lalakian sama haja jua. Artinya lalakian kaya bibinian gitu. Inggih, bibinian pang nang rancak. Inggih, cuma lalakian banyak ada haja jua. Inggih, artinya napa garang, supaya kita ini jangan tapi katuju mamandir urang tadi, hati-hati lah, hati-hati banar. Nah, inggih. Nah, jadi apa itu dosa di muntung tadi, ngarannya mangupat tadi lah. Nah, inggih, hati-hati lah. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi yang keempat. Nah, inggih, yang keempat di antara dosa di muntung napa? Memuji diri sendiri. Memuji diri sendiri. Itu dosa, takun, Pak. Kenapa garang? Karena bisa menjadi sombong lah. Bisa menjadi sombong kena. Inggih, itu pang ilatnya tuh. Kenapa jadi memuji diri sendiri itu bisa jadi dosa? Karena bisa akarnya adalah sombong lah. Nya orang-orang saleh itu jarang memuji diri sendiri, urang tarus nang baik, saurang ni kada baik. Lah inggih, tawadu ngarannya. Lah inggih, urang nang hibat, saurang ni kada hibat. Lah urang nang bagus, saurang kada bagus. Nah, hibat macam itu. Lah inggih, macam itu hibat. Nah, inggih. Nah, di antaranya lagi napa? Yang kelima di antara dosa di muntung napa? Melaknat makhluknya Allah. Inggih. Jadi ada ngarannya ciptaan Allah. Nah, apa-apa nang ciptaan Allah itu kita ini ada dilarang melaknat. Melaknat itu menyumpahi nang kada bagus. Makanan misalnya, makanan. Nah, inggih, ini nang rancak, nang rancak tuh lah. Makanan misalnya, uma eh kada nyamannya nang kaya ini. Itu di antara dosa di muntung lah. Nabi apa? Nabi itu napa? Nabi itu amunnya sidin katuju dimakan, amun kada katuju ditinggalakan sidin sudah eh. Tanpa mengatakan apa-apa. Kan macam jadi paham haja sudah bini tu. Lah inggih, amunnya pina mamakan, inggih berarti nyaman. Berarti katuju. Amun kada digatil-gatil tu paham-paham haja tu bini tu berarti kada katuju laki ni. Ya, artinya tah inggih luar biasa tah. Nah, inggih, cuma nang bagus itu macam ini laki tu. Jadi nang bini paham, nang laki paham. Inggih, tang misalnya baulah gangan, misalnya lah inggih masin banar. Gangan masin banar. Inggih, nang laki nang kada paham ni bamamai. Napa jar nang laki, ikam handak mamati aku ah, tahu haja aku darah tinggi maka masin kaya ini lah. Oh, labar tu ah, masak saurang ikam han, balajuran. Inggih, kada bagus ha, amun nang paham napa? Inggih, napa jar abahnya, umanya? Inggih, ini gangan ni nyaman. Cuma amun pian kurangi sadikit aja uyahnya, nyaman banar. Uma, takurihing nang bini. Inggih, amun dikurangi uyahnya sadikit nyaman banar. Oh, berarti jar umanya pas haja berarti han, kan kaya itu nyaman haja pemahamannya tuh. Inggih pang abahnya, ulun tagasut mauyahi tadi ti jar. Oh, langkar uma eh. Mudahan kaya itu di rumah lah. Inggih, nang hanyar kawin nih, mudahan kaya itu. Inggih lah, inggih. Ada nah hanyar kawin kita jamaah ya lah. Nah, inggih sudah. Nah, sudah. Nah, inggih, jadi di antaranya napa dosa di muntung napa? Melaknat makhluknya Allah. Napa kaya itu contoh makanan tuh, apapun lah, binatang kah lah, binatang jangan. Inggih, kucing ini dasar kada baakal. Ayam kada baakal, ini kada bungul banar ayam ini, hanyar aku bakarik dibahirainya jar han. Inggih, sarabanya disumpahi bungul banar, kada baakal sarabanya ikam ni lah katurunan siapa. Kada, inya dasar ayam kaya itu eh. Nah, inggih, jangan disumpahi lah, inggih. Aja kaya itu pang sudah. Inggih, kucing kadang-kadang itu bakamih di mana, uma sarik banar lawan kucing lah, baratan kucing akhirnya sarik banar, saikung haja mangamihi. Han, nyala inggih, coba kaya itu kembali lah. Inggih, jangan disumpahi makhluknya Allah lah, inggih. Jadi kita haja lagi nang ngaran binatang tu kada baakal pang. Ngaran kada baakal tu kada kaya kita manusia dipadahi sakali maasi kada. Inggih, amun kita buru kan isuk datang pulang inya. Han? Inggih, dihumbang sudah ayam tadi, isuk datang ai pulang inya. Ah, kukujukan pulang inya kada baakal. Nah, bisa ya sudah. Nah, ya inggih. Nah, itu apa di antara dosa di muntung lah. Jadi kita membahas dosa-dosa nang ada di muntung. Nah, inggih. Nah, lalu apa dosa-dosa di muntung termasuk di antara nang perkataan yang haram. Nah, jadi berkata yang haram kita bersangatan takut. Kenapa garang? Sebab Allah itu Tuhan yang amat mendengar. Nah, di situ hubungannya. Jadi dosa nang banyak tadi, dosa badusta lah, ini dosa ingkar janji, dosa manggibah urang lah, memuji diri sendiri, inggih dosa apa lagi tadi, dosa misalnya menyumpahi makhluknya Allah banyak dan lain-lainnya. Kita takutan banar di muntung dosa. Kenapa garang? Karena Tuhan mendengar banar lawan perkataan kita. Nah, macam itu hubungannya lah. Nah, inggih, makanya inggih jar ulama, ketika seseorang nang ingat kepada Allah, maka inya akan meninggalkan maksiat. Artinya orang nang meninggalkan maksiat karena ingat kepada Allah. Nah, jadi kena mun kita nih misalnya kawa manahani muntung daripada berbuat dosa, napa ingatakan Tuhan mendengar. Kita hajar aja namun kita, ampun maaf, misalnya seandainya nih kita handak mamandir urang, inggih, kita itu indah banar kadangaran urang nang dipandir. Kenapa garang? Kenapa? Karena kita indah, inya sarik. Nah, lalu kita bepandir ka higa manakah, inya kada mendangar. Ada ini Tuhan mendangar tarus. Nah, kadada nang managah pendengaran Tuhan. Kadada, besunyian kah? Lah, inggih, ya nang jar Nabi, nang di hadis Nabi itu napa? Apabila kita ini baisi rahasia bepandiran dua, maka bahwasanya tiga nang tahu siapa Tuhan nang saikung. Inggih, tiga bepandiran, ampat sabujurannya siapa Tuhan nang saikung. Nah, jadi kadada nang kawa dirahasiakan lawan Allah, karena Tuhan itu maha mendengar tadi. Ingat kita macam itu, insya Allah adalah di hati kita takutan kita manggawi dosa di muntung, insya Allah. Nah, sabuting ilmu pulang leh. Inggih, nang katuju bakaramput, ingatakan Allah mendengar. Mun kita bakaramput, kadangaran Allah, supan kita. Yalah, inggih, kita handak mamandir urang, kadangaran Allah. Kita handak baingkar janji, kadangaran Allah. Kenapa? Tuhan maha mendengar. Kadada yang menagah pendengaran daripada Allah. Pantaslah di antara ketika ingat kepada Allah, insya Allah mengurangi daripada gawian maksiat. Contohnya perkataan nang ada di muntung, gawian dosa di muntung, insya Allah akan berkurang di ketika kita ingat Allah maha mendengar. Tuhan bersifat sama mendengar tadi. Mudahan kawa maamalakan barataan lah. Nah, inggih. Nah, kemudian sifat yang ke-12 adalah sifat basar lah, artinya Tuhan itu maha melihat. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik hidayahnya kepada kita. Mudah-mudahan Allah taala peliharakan kita, anggota awak kita, muntung kita daripada gawian-gawian maksiat dan dosa. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia dan sampai ke akhirat. Amin. Allahumma.